Tayra. Ayaw yo siwkay mita, o han mita malacecay kapimokto i cimata. Amin. Miliwancanay ngangan ni Yis Kristo, satapangko a sikonit, hemolaho a siwkay mita, Sanpika 344, 344首。 O han no mita malacecay ko noni salongoc a toni kalacecay noni o Kawas, sifok no mita toni o siwkay no mita anini ko halan no lahok, 我们一起同心跪下来祷告。 Tada mikansiya kina 'ayaw no Kawas. Kina kaca no mira toni o faloco' no mita kina 'ayaw no Kawas. Miciko toni o sakonit, nanay ya mihay ano mira no sifoko, mirenok tayni tireng no mita. Na anini, halan no lahok, kini han ako, kina matiraay kini kokofang koni o lalengatan, masapaini kitanan. Ira ho i 走出胆怯，进入神的应许。 Liyasen no mita koya ci'angiay a faloco', a micomod toya miyaksokan noni o Kawas. 所以 itini toni o pisingko no mita to lalan noni o Kawas haw i, hay koni o mahikelaay no mita to kaci'angian, ano ca karorayan, katomongcan to no mita. Kawrira itini haw i, ira koni o pamahan han noni o matiraay itini Sisyo, o cima a misakitahay, o naci Yosiwa. Tini kita i tireng nani Yosiwa a misapinang to mahekera'ay no mira. Ma'icel aca nani o Kawas tona ci Yosiwaan to hafaloco' ni Yosiwa a misi'ayaw to a sasi'ayawen paini tonini o Kawas. Nengaw no mita itini tona 约书亚记第1章。约书亚记第1章の1節、2節 haw i. Itini hato, haw. Ira to ni o pisa'ci noni o Kawas a somowal tona ci Yosiwaan. 第1节说，耶和华的仆人摩西死了以后，耶和华晓谕摩西的帮手嫩的儿子约书亚说：我的仆人摩西死了，现在你要起来，和众百姓过这约旦河，往我所要赐给以色列人的地去。 Itini ira ko sowal noni o Kawas, nani mapatay to kora ci Yosiwa. Aci kona ci Mosi haw i, ira to koni o sowal no Kawas, mirenong tayni tona ci Yosiwaan. Yosiwa, hatini haw i, o simopi no ko ci Mosi a patay to. Hatini haw i, kalomowad kiso. Keriden koni o finawlan no Israil a micomod tayni tona Kanan, milakoy tona Yordan kawa hananay. Tayra tora miyaksokan mako hananay a pala saan itini haw i. Ano nengnengen no mita kona sowal itini, cawikiday toni o 命令 kona sowal, 是带着命令. Toni o kapiocor kora ci Yosiwaan. Kala itini haw i, mahapinang mita kona ci Yosiwa haw i. Caay ka taso hay, nga'ay kini, a malatapang to kako, malo o kakeridan to kako, caka saan kona ci Yosiwa. Ira koni o kaci'angi nona ni Yosiwa kira. 所以 nengneng mita. Hato kina pihina koni o Kawas a somowal tora ci Yosiwaan. Nengneng mita itini tora taykosi. 这边说你平生的日子，必无一人能在你面前站得住。我怎样与摩西同在，也必照样与你同在。我必不撇下你，也不丢弃你。 Mahaen koni o sowal no Kawas, ya tomoro to kona ci Yosiwa o kiya, caayay ni. Ira ko 'angi nona ni Yosiwa. 所以 pa'icel koni o Kawas. Itini tora tay 6 sit haw i, 你当刚强壮胆，因为你必使这百姓承受那地为业，就是我向他们列祖所应许的，赐给他们的地。 Itini, ira ko sowal no Kawas, kiso Yosiwa haw i, sa'icelen, tomoroen koni faloco', a lomowad, keriden koni o finawlan no Israil a mila'oy toya miyaksokan mako saan. Itini, wa, ca'icel to kona ci Yosiwa o kiya, ira ho ko 'angi nira. 所以 itini tona 7 sit, miliyaw aca ko Kawas a somowal tona ci Yosiwaan, o sowal nira. 只要刚强，大大的壮胆。Kiso haw i, sa'icelen, haw, hamaan a ci'angi hananay no Kawas a somowal kora ci Yosiwa. Itini haw i, hato, ira ko ha'icel nona ni Yosiwa, hato awaay ni haratengan. Miliyaw aca a somowal koni o Kawas, nengneng mita itini tona tay 9 sit. Sowal sa koni o Kawas haw i, 我岂没有吩咐你当刚强壮胆，不要惧怕，不要惊慌，因为你无论往哪里去，耶和华你的神必与你同在。 Hayen to no Kawas kora ci Yosiwa, Yosiwa aw. Kiso haw satomoroen ko faloco' no miso, hamaan a ci'angi a matalaw. Ano talacowa to kiso, ano maan to ko misa'ayaw no miso haw i, caka ca ira kako a mikalacay i tisowanan. Saan kinapinaay ko Kawas a somowal, kinapinaay ni. Mana hatini, ira kora 'angi nora ni Yosiwa o kiya. Nengneng no mita itini tona Simiki 31 syo. 申命记31章，好。 Simiki 31 syo，你看23节。O sowal, ira ho kona ci Mose kiya. Ira ko sowal no Kawas tona ci Yosiwaan, 23节，耶和华主妇嫩的儿子约书亚，你当刚强壮胆，因为你必领以色列人进我所起誓应许他们的地，我必与你同在。 Ira ko no sowal no Kawas tona ci Yosiwaan, kiso haw i, caka ca keriden no miso ko finawlan no Israil a micemol tona Kanan hananay. Kawrira i, itini tona ikor 24 set haw i, ci Mose mitilid cingra tora lipong no Kawas. Maro' to haw i, sowalen to nira koya mi'orongay to 约柜 no Kawas tona Lipiki a tamdaw, sowalen nira. Ona lipo hananay haw i, malekay to a mitilid, tateli itini tora 约柜 no Kawas. Tongay tona mamisiwmi i tamowanan. 所以 nengneng mita 27 set, 因为我知道你们是悖逆的。O sowal ni Mose to finawlan no Israil haw i, mafana' kako i tamowanan. O kamo haw i, ya maliyangay, ya 'atekakay ko niya faloco'. Ha, sano i fecaway to ko niya o li'el, caay to ka pakaliyoc, anini to niya o sowal mako haw i. I tamowanan, ira ho kako haw i, maliyang to kako to sowal mako kamo, mangalef ano mapatay to kako, sanay. 我现在我还与你们同在哦，你们尚且背逆耶和华的话，更何况我死了以后。 Ira ho kako no hatini maliyang to kamo to sowal no Kawas, mangalef ano mapatay to kako. 所以 ano nengnengen mita kona finawlan no Israil, wata, kaliyangiyanan. Mangalef ano mapatay to kora ci Mose. Itini haw i, maharateng ni Yosiwa. Ira ho kona ci Mose haw i, maliyangay to kona finawlan a mico'a'ang to pikerid nona ni Mose. Mangalef ho kako, o maan kako, saan ko faloco' ni Yosiwa kira. Itini haw i, ci'angi kora ci Yosiwa. Kawrira i, harateng mita. Ano kita hatini haw, mitooray kita to lalan no Kawas. Alatek, ira ko niya o makaeda'ay no mita to mondai, to katomangican, caay kafilo no mita. Alatek, tomangicay kita. Itini no loma', lalima kita, talalikor sa ko singko to no mita. 所以 ano telien kona sowal no Kawas ci Yosiwaan, a taynien kita haw i, pasamaan kita haw kiya. Pakafilo kita han. 所以 itini mahaen to. Satikotiko sa ko sowal no niya o Kawas, pa'icel tona ci Yosiwaan. 所以 kita no hatini haw i, hamaan haw kako, nansay kako, pinaay to mihecaan ko kapitoor mako to niya o lalan no niya o Kawas, hamaan ira ko hatiniay, malita'angay a faloco'. Nengneng no mita ko faloco' ni Pawlo, makaen 腓立比书第3章。腓立比书第3章。 第3章12节，nengneng no mita itini. O faloco' nona ni Pawlo. Itini haw i, matomesay, o matomesay no seyli. Matomesay to no tamamono. Matanengay kona ci Pawlo hananay. Kawrira i, itini tora pitoor ano ira to sa'osi no Kawas. Itini to pitoor nira to nafaloco'an no Kawas a matayal haw i, ira ho ko ca'angiay a faloco' ni Pawlo itini, 我们看12节，12节。保罗说：“这不是说我已经得着了，已经完全了，我乃是竭力追求，或者可以得着耶稣基督，所以得着了的。” Sa ko sowal ni Pawlo itini, kako no hatini haw i, o matanesay to kako. Awaay to koni o kasimpayan, awaay to koni o katalawan, nawhani kancay to kako. Awaay to koni sasowasowalen, caay ka saan koni faloco' no mako. Mahatini a misa'icel kako. Arateng, itini haw i, o malayap ako koya micompian no Kawas. Todongay to sapaini ira i takowanan. 所以13节, ira to ko sowal ni Pawlo itini. 这不是说我已经得着了，我只有一件事，就是忘记背后，努力面前的，向着标杆直跑，要得胜，要在基督耶稣里从上面召我来得的奖赏。 Sa ko sowal ni Pawlo itini, kako no hatini haw i, dengan aca, caay to a no mako misa'icelan no mako o maan. Siwalaan ako koni o nikaira no mako itiya ho. Samaanay ko kacitaneng, kaci'icel no mako nani mita ci Pawlo itiya ho. Iraay ko kinli no mira a miceped, milofo to ni o mitooray ci Yis samaan nani mita. O rakat no mira tayni i Damasko, matengil no mira iraay itira ko mitooray ci Yis samaan saan. Tayra miala ci Pawlo to sapiceped han a siwmisiw kira. Tayra a miceped to mitooray ci Yis samaan hananay. Hatini ko 'icel nani Pawlo. Kawrira i, makatos no Kawas haw i, harateng sato kona ci Pawlo. Sano sowal nira itini tona 腓立比书3章7节，第3章第7节到第8节。 Ira sa ko sowal ni Pawlo itini, haw. 只是我先前以为与我有益的，我现在当因基督耶稣当作有损的。不但如此，我将万事当作有损的，因我以认识耶稣基督为至宝。 我为他已经丢弃万事，看作粪土，我要得着基督。所以 kako no hatini haw i, oya kacitaneng, kaci'icel no mako itiya ho, macaday to tiya o tayhi, fafalahen ko pinengneng no mako. Nawhani, itini to ni o kairaan kamaro'an, kakomong kacitaneng no mako haw i, kangkinay to ni o sakakiting. Awaay ko ni o sapikiting o mira to salo'afang no mako saan kira. 所以 itini hapinang no mita. Kita no hatini haw i, alateng ira hatini faloco'. Wa, nani to kako a mitoor ci Yis samaan. Wa sanay kita alateng. Kawrira i, nengneng no mita itini i Sisyo. Ci Yuta, tolo mihecaan i, ko pitoor no mira ci Yis samaan. Manengneng no mira ko pidemak ni Yis sama to kafahekaan kisiki. Matengil no mira ko kimad ni Yis sama. Kawrira i, pa'aca cingra ci Yis samaan i. Itini ta kalimaan a haratengen. 所以 o maan ko ni o kalita'angan mita. 所以 ano tikoren mita kona ci Yosiwa, o hatiniay ko faloco' no mira, itini a ci'angi a ocoren no Kawas, o maan kako sa. Ira ho ci Mose ho i, watah ko ni o kaliyang no finawlan no Israil. Anini mapatay to kora ci Mose. Miocor ko no Kawas i takowanan. Yosiwa aw, kalomowad. Kaliden ko ni o finawlan mako. Milakoy tona Yordan kawa. Tayra tora mipainian mako ya miyaksokan mako a Kanan hananay. Saan ko sowal haw i, maan ako kiya, o sanay kora ci Yosiwa. Mato, masto ni o hangi, ko ni o faloco' han ni Yosiwa, kala itini harateng mita. Itini tora kaci'angi han nora ni Yosiwa haw i, ira ko ni o kasomowal no ni o Nengneng no mita itini tona Yosiwaki 第1章の5節, 第1章第5节 haw. Sowal no Kawas kora ci Yosiwa, 你平生的日子，必无一人能在你面前站立得住。 Itini tora iso a 'orip tayal no miso haw i, wa awa ko no tomoro'ay a tomireng itini ka'ayaw miso. Malahatini haw kiya. Sowal no Kawas kora ci Yosiwa, 我怎样与摩西同在，也必照样与你同在。我必不撇下你，也不丢弃你。 Sa ko sowal no Kawas, pa'icel tora ci Yosiwaan. Kako haw i, ano samaanay ko nikalacecay mako tora ci Mosian, o hatini ko nikalacecay mako i tisowanan. Cowa ko ni o fafalahen, laliyasen ako kiso, hananay no Kawas a pa'icel ko ni o faloco' ni Yosiwa. 所以 kita anini, alatek ira ko ni o pateli no kiwkay to hatayal han no mita, ay, salikaka. Nengneng no niyam haw i, malemay kiso a midemak tona tatayalen. Maca to piocor no ni o kiwkay to malasikinisiyaay, malahicoci, malacoro itini kiwkay. Cowa ko mihayan nira, minanayan nira. Itini i piocor no ni o kiwkay. Hato ni o hacacada nira. 所以 nanima i wawa, nanay mala oranan ko tayal no mako, sanay saw kita. 因为 ano mapateli to ni o tayal haw i, caay ka mamang kora sikini no mita. Nengneng no mita itini tona Hipuru 13章, 希伯来书13章。Hipuru 13章17节。Itini hapinang no mita. Itini o sikini no o mikeriday, matayalay itini kiwkay. 好。13章17节，你们要依从那些引导你们的，且要顺服，因为他们为你们的灵魂时刻警醒，好像将来要交账的人。你们要使他们交账的时候有快乐，并不致忧愁。若是忧愁，就与你们无益了。 Sa ko sowal itini, oya miocoran no Kawas, matayalay itini kiwkay mana. Mikeriday ta kitanan kina o salikaka. 所以 o sowal no Seysyo haw i, kamo no hatini haw, tengilaw no namo haw ko ni o pikerid, mikeriday i tamanan, ano o sikinisiya to, ano ciwlo hicoci, ano o tinosiya to. Tengilaw no namo hakelongen ko pikerid nira, nawhani ona matayalay itini kiwkay haw i, iraay kora sikini no mira a mifawa. Haratamdaw to ni o salo'afang mita, 时刻为我们的灵魂警醒祷告呢。 Itini haw o cima a malitengan mita, salikaka mita, lalimaay ko ni o tireng, lalimaay ko ni o singko, saan haw i, mafawafawa ko ni o sikinisiya mita, matayalay kira. 所以 kita haw i, ano siwlay o sowal itini, 因为他们将来要交账的。 Mata'os ko romi'ad no Kawas. Caka caho ira ko ni o pipateli nira itini ka'ayaw no Kawas. Nawhani ira to ko halicay no Kawas kira. Sikinisiya o. Ya pafeli mako i tamowanan tona kiwkay haw i, ya hakowaay ko no salikaka. No hatini haw i, papinaay to ko osaw kiya. Ano lipahak kora painiay to no Kawas a sikinisiya, Ama aw. Ya paini no miso haw i a salikaka. Ano simo'otay ini, simo'otay, awa ko materakay. Asa mahemek malipahak haw i, o tayo, ora salikaka, ora simo'ot a salikaka haw i, kengkotay, tanektekay ko singko no mira. 所以 caka ca siwlay mamira'oy to ni o lipahak, singko no Kawas. Kawrira i, ona painiay itini ka'ayaw no Kawas. Ya paini ako i tamowanan haw i, simokol tayka sa. Mana 99, icowa ko cecay, malafelay, masidayay, lalimaay to kira. Ano sa i, o samaan koni o faloco' nora paini a sikinisiya kiya. Mararom, ma'iwil. Caka tomangic han. O kita to, oya lalimaay. Ya, malipahak kita han. Itini i faloco' no Kawas. Ano lalima, miliyas kita haw i, mamafalah no Kawas kira. Samaan kita, kahemekan mita han. 所以, harateng mita. O maocoray itini kiwkay, hantan sinay. 所以, mana ira ko sowal ni Pawlo, ira ko piyokiw nira to salikaka itini kiwkay. Fawaen to kako haw, 为我祷告 saan ci Pawlo kira. O nga itini haw i, awa ko ni kalalima, awa ko ni kacango'ot no mako saan. 所以 ira ko 'icel itini kiwkay matayal haw i, ca'icel a mikerid to ni o kiwkay salikaka kira. 所以 tikoren no mita. Kora ci Mos, ci Yosiwa, mahaenay to ko faloco' ira itini haw i. Oda, kona finawlan i, caay ka simo'ot ko 'aloman. Malingay to a 200 a emang kira. 200多万的人呢，他们离开埃及, miliyas tora Icipoto. Caay ka hiya ko nani, caay ka saan ne. Saso'oso'ocay ko emang to nika 'aloman. Ano tengilen mita hana. Ano cecay kora laliwliway, kamanayo. Malingay ho a sa'ayaw no mita. Ano tito, ano sa, maliyang kora finawlan hana, pakafiloan. Saan ira ko sowal ni Pawlo, Amaaw, alaen kako, caay to ka pakafilo kako tona finawlan no Israil saan to kira. Harateng mita, ma'edef ho tona ci Yosiwaan. 所以 itini harateng mita. 所以 kita haw i, mafana' kita a ini ini. Haw. Ano samimingen kona sowal itini tona Hipuru haw i, o cecay a laloma'an, 一个家庭. O cima kora mikeriday, kita o malitengay. Haw, papa mama, kita akong ama. No roma kita o akong ama haw i, misimaway ho kita to fofo, sona no mita kira. 所以 itini haw i, malitengay no sona no mita ini i pisiyakay no mira, sona itini fati'an no mita. 所以 hato iraay ho kora mita sikiming itini Kawas. 所以 siwlay haw i, wa malicay to kita kira. 所以我们为什么我们要全家得救？ Sano sowal itini tona Sitokiwten, 使徒行传16章 haw. Sitokiwten 16章. O sowal ni Pawlo tona misimaway to tapalitan hananay. Haw, itini, 我们看16章30节。 又领他们出来，说：二位先生，我当怎样行才可以得救？31节，他们说：当信主耶稣，你和你一家都必得救。 Sa ko sowal itini, sowalen ha, nona misimaway to tapalitan kora ci Pawlo ato na ci Sila hananay. 所以 tatosaay a singsi haw i, samaan no mako ko haneman a makiting. 他现在谈到的是生命的得救的问题哦。 Maanen ako ko haneman a makiting, sowal sa kona ci Pawlo. Kiso haw i, pakaso'elin kiso tona ci Yis Kristoan. Saka ca kiso ato paro no loma' no miso, makiting saan. 你和你一家都必得救。所以 kita matin haw, caay ko kita aca ne, wawa no mita, o sona no mita, keriden no mita, na makiting. 所以这是我们的责任, sikini no mita. 所以 o sowal itini tona Hipuru syo, kamo haw i, falotengilen ko sowal nani o malitengay, haw, ako mamo, Wama kina no mita. 所以 mana hatini. Anini, o singko no mita malitengay. Nengneng kita ano hatini yo. O maro'ay itini kiwkay, 大部分都是 o akong ato mamo. Kamay mita i cowaay. Tini i pisakayan, katayalan nira. Alatek, nihayay cangra mahatini, yo 我们没有看到嘛. Ka harateng no mita. Ano caay ka piingid cingra to ni o kiwkay. Pasamaan kita hakiya. Anini, wawa no mita. Kadafo, cafay to misinci. No roma, hakelo sanay ko wawa no mita. Awa to milihay. 所以 ciwawa to cangra haw i, caay to kapasinglien ko sona wawa no mira kira. 所以 harateng no mita. Onini, 我们是全家得救吗？没有呢, awaay. 所以 onini, paroen no mita tini faloco'. 所以 mana koni o sasa'icelen no mita haw kiya, 就在这里。所以 kita anini, ti'alen no mita koni o Kawas. Honga awa koni o kalalima no mita. 所以 hanaw no mita to faloco' no nani Yosiwa. Itini haw i, sowalen no Kawas kora ci Yosiwa haw i, aka ci'angi kiso, kalomowad. O, keriden koni o finawlan no Israil. Ano samaanay ko nikalacay no mako ci Mosian, o hatini ko nikalacay no mako i tisowanan. Sanay ko sowal no Kawas. Kita haw i, hanaw to no mita. Nawhani ona Kawas caay ka falic. 耶稣是不改变的。 Itini tona Hipuru siyo, 13 siyo no 13 sit. 耶稣基督昨日、今日一直到永远是永不改变的哈。所以 nengneng no mita. Itini haw i, mafalicay kona Kawas han. Mikitini to Sosiki tangasa 56. Mikitini tiya tangasa no hatini haw i. Mafalicay kona Kawas han, caay ka falic. 所以 kita haw i, hanaw no mita. 所以 malalay ka sowal mako itini Hipuru siyo, 13 siyo no 8 sit. 所以 ona Kawas no mita caay ka falic. 所以 hanaw no mita, palawina tini Kawas, kaenen Kawas. 所以 mapa'icel no Kawas. Samaanay to koni o tayal, faloco' no nani Yosiwa hakiya. 所以我们要怎么做才能够遵行神的旨意哈？Nengneng no mita itini to 约书亚记第11章。Yosiwaki 11 siyo, 约书亚记第11章，我们看15节哈，11 siyo no 15 sit, 15节，耶和华怎样吩咐他仆人摩西，摩西就照样吩咐约书亚，约书亚也照样行。凡耶和华所吩咐摩西的，约书亚没有一件懈怠不行的。好，o sowal itini, ano samaanay palimo'ot no Kawas kora ci Mosian, ci Mosi to haw i, palimo'otan no mira kora ci Yosiwa. Ci Yosiwa to haw i, ano samaanay ko sowal ni Mosi, hanaw no mira a mihakelong, 所以 o sowal ho no Kawas haw i, matooray nani Yosiwa. 所以 kita anini, ano hanaw no mita ko hafaloco' no mita haw i, wa awa ko kaci'angian han no mita. Nengneng no mita ci 耶利米哈，耶利米先知哈，耶利米先知，nengneng no mita itini i 耶利米书第1章。Yirimiya siyo 1 siyo no 4 sit tangasa tayni i 8 sit. 耶利米书第1章第4节到第8节。O piocor no Kawas tora ci Yirimian. 第4节，耶利米说：耶和华的话临到我说，我未将你造在腹中，我已晓得你。你未出母胎，我已吩咐你为圣，我已派你做列国的先知。我就说，主耶和华，我不知道怎样说，因为我是年幼的。另外对我说，你不要说我是年幼的，因为我差你到哪里去，你就要去。我吩咐你说什么话，你都要说。第8节，你不要惧怕他们，因为我与你同在，要拯救你。这是耶和华说的。Nengneng mita, kapah kona ci Yirimiya. Ira to ko faloco' no Kawas, todongay to mamicada to no yokinsiya hananay a tayal. 所以 ira sa ko sowal ni Yirimiya haw i, Ama aw, kamangay ho kako ne, maanen ako a misi'ayaw kona maliyangay a finawlan, finawlan no Israil. O sanay kora ci Mose, kora ci Yirimiya, ci'angi kira. 所以 sowal sa ko no Kawas, Yirimiya aw, ya caho kalatamdaw kiso itini i koyapoy no wina no miso haw i, mafana'ay to kako tisowanan. 所以 kiso no hatini haw i, hamaan a ci'angi kiso no hatini haw, ano samaanay ko piocor mako, Yirimiya, katala kiso tora kitakit, katala kiso tora towaro, kapisi'ayaw kiso tora finawlan no Israil, ano sa haw i, wa tayra kiso. Ano samaanay ko pasowal mako to finawlan no Israil tona tapatapang haw i, o han no miso a misaheci sapina a somowal aka ci'angi. Nawhani, iraay kako a mikalacay tisowanan. 所以 kita no hatini haw i, hanaw mita faloco'. 所以 ona ci Yosiwa hananay, maanay ko nifaloco' nona ni Yosiwa. 所以 nengneng mita, samaanay ko pitoor nona ni Yosiwa, okay. 第一个, nengneng mita itini to 约书亚记第1章，约书亚记第1章。 Nengneng mita itini tona 7 sit haw, 第7节，只要刚强，大大壮胆，遵行我仆人摩西所吩咐的一切律法。好，o sowal no Kawas tora ci Yosiwaan, Yosiwa. Mahatini haw i, hamaan a ci'angi kiso. Kiso mahatini haw i, dodoen haw koya palimo'ot mako tona ci Mosian. Ano samaanay ko sowal ni Mose haw i, tona lipo han no miso a midodo sanay. 所以 anini kita haw i, ano samaanay ko nipa'icel, mikeriday kita, kitanan haw i, hanaw no mita. Ano malacekay itini i nafaloco'an no Kawas itini i sisyo haw i, hanaw no mita, faloco' no mita. Hamaan ira ko maliyangay, ma'isangay a faloco'. 好，再来，不可以偏离左右。 O sowal mako i tisowanan, hamaan a liyasen. Ano katayni ki pasitimol, ano sa ko sowal ka pasitimol kita, hamaan a maliyang no cowa a misoykol to ni o sowal no Kawas. Ano hatini caka caho i, wa, liyoday ko ni o tayal no miso, 无论往哪里去，都可以顺利。 所以 kita no hatini haw i, o sowal no Kawas, ya o sitay ato 'orip no mita han, 其实很容易啦。O sowal no sisyo, aka pipatay to tamdaw sanay, 10条诫命里面, ya, nga'ay kita mipatay han, 本来这个就是我们不能做的事情啊。所以 mitolon kita to salikaka no Kawas, o sitay han, 我们要孝敬父母，使你得福 saan ko sowal no salikaka kitanan. Itini haw i, moloen no mita ko malitengay ko sitay ato 'orip no mita han. Ano mafana' kita mangodo to malitengay haw i, caka ca mamasifoko, 在世得福，长寿了。所以 ira oya misifokoan no Kawas kona tama tonini kira. 所以你说 cikoen ko 安息日, 谨守安息圣日 saan ko sowal no sisyo kitanan. Itini tora 安息日 haw i, caay kita to ni o sifoko ne, Maan maliyang kita ho i, iraay ko 'aca no liyang hananay. 所以 kita no hatini. Roma a salikaka, itini ho i, o pa'ariwacan ne. 周末, kadihayan no lafang ne. Isa, hanahan kora sowal i, wata kalimelaan ne. Roma a salikaka, tira kira. 所以, caka cireseng a miteli kita no mira, tini a midemak to mira a patemekay. Ikor no mira i, ya adihay ko tan no mira han. 所以, salikaka no mita, roma i siwpayay to ni o kakaenen. 所以，礼拜六 上班 to kira. Haw, misiwpay to mira haw i, tayra ko ni o tinosiya, nengneng aya, salikaka. Mana o ansokon ne, hani, caka telien miso ko tayal miso. Haw, hananay no tinosiya. Sowal ko sa kora salikaka. O ka'alomanan ne, lafang, salamayan ini, hanhanan kira. 所以，我觉得我就多做一点，多赚一点。 好，所以, harateng no mita, hanan. Kaloma i, itini, caka pakafilo a miteli, o tatayalen, 上班 to mira. Nengneng han to, adihay kora mitanan mira. Macaday to ya miparo itini tama o fangay a rofo. Hay, adihay kora mitanan mira i. Hato mapitasay. No roma, adada ko ni o laloma'an. Ano caay mahira to motay. Tayraay kora mitanan miso. 所以, ora tan miso tora, sokonic, manengnengay matatoyay so han, o ngac han tayal. No ya, tayal, awa ko no kako kira. 所以 kita matini i. Ano sanay ko sowal no Kawas, ano matoor no mita haw i, maca to sowal no Kawas tora, panofo tona pakingking hananay. Itini Malaki syo, 3 syo, 10 set, tangasa tayni i 12 set, o sowal no Kawas. Kamo no hatini haw i. Itini tiya malipahakay, ya mikacay a faloco' no namo a panofo, tona ciponoit. Caka ca haw i, fahaten ako koni kakarayan, taktaken ako koni o sifoko, matomes, malifowas, koni o mikomi no mako. Hatiya to mana, maca to piparoma namo. Ano mana ko miparomaan namo. Ano so'elin to, caci to haw i. Awa ko nimaterakay to pihalimen no mako saan ko sowal no Kawas kira. 所以 kita matini haw i. Ano matoor mita kona ciponoit, tanamen sa ko sowal no Kawas. Roma a salikaka, sapakafilo. Ayo, awaay to kona lifon i, patali'o to ciponoit. Na kona lifon, simo'ot taca ne, ya panofo to ciwing, mo^tep a limo'ot, ya o mamaan to, ano hatira haw i, o samaan. Ira ko sifoko no Kawas. 所以, itini haw ka itini i Taypay. Mitanto itini Tayko haw. Pa'icel salikaka. Nawhani, ikit to kora salikaka itira. O tan haw. Caka caay to mita itini. 我们可以很自由。 Ira ko nifonsyo no mita kira. Ya haw salikaka itiya haw, awaay. 他们没有泰国的身份证。 O dengan aca, maca to 居留证。 Haw, ko ya nifonsyo no mira. 所以, caay ka nga'ay tayni i Maci, i Mangkok a matayal. Haw, 所以只能在那个地方 mitayal mira haw i, sa'oca. Ano militos sa mira tora oca haw i, pa'acaan mira tayra to ya misa'ocaay, 1公斤5块钱。 Nana sawni a ko piya tora oca haw i. Ya, tayra kako a minengneng. Ya, caca. Itini a minengneng to pipa'aca, nano salikaka no mita. Sowal han ako kiya 老板，老板。 Ora 'aca nora oca nona tamdaw to ni haw i. Pinaay ko kiya, hananay ko a milicay. 450块 sanay. 450 haw. 450块。Saromi'an, ira kami saloma'ay, 我们有一个屏东的哈，itira i 台北，itira saloma' cingra, 大概300多万，kora mipatirengan nira a loma'. Haw. Licay nako kora ya 老板 no Taywan to a, ya tamdaw i, ya pinaay ko lifon nira saloma' mako. O simong cingra ne. Haw, o fana' misiyaki, fana' ya, tino to loma'. Pinaay ko 一天 nira 450块. O lifon ya, caycay itini ho, 1000到2000 na. 我们 caycay itini i 五峰啊，在赤峰哈那边，也亲近哈，然后最多哈，可以按照到6000一天哈。Ano kali 一天怎么可以赚到6000呢？Mana adihay ko ya 泰国的等台湾，因为台湾的钱很好赚，itira ho awaay ne. 所以，na mita ano 450块，itira ho, 叫他们奉献，有时候都很难呢。他们付税，每次 ano konini, mifohat to ya 奉献箱, ano mifohat haw i, caay ko ni o, caay mo sikinisiya aca ne, polo no salikaka, timol hananay, itira mi'osi, 哦，看，奉献多少，大部分都是要 kingkak，哦，kingkak 比较多，要么就20块，然后纸币啦哈。所以 han, 哦，呀， panofo，所以咱们就鼓励他们，好，要勇敢的奉献十分之一。Sa itini haw i, ato matoon a mira haw i, sakaay sa ko sikac, falicay. 所以 nano mita, itini tayra kako haw i, o paenan haw no kiwkay, awaay ko tinciw, ta 就直接铁皮。 Ano hatini kacilangan haw, fadetay, kalo tareng sanay. 所以 nga'ay to kora salikaka, malenga samaanen, 因为 patireng to kiwkay haw, 几乎都是慕道者呢。Ko mikelalay, o apilis kira. Kelal han kora tokos, sadafdaf sa to katomirengan, maro' ano ra kiwkay. 所以 itini haw i, o amoto, hacanay to ni o papotal, mahorhoray to kora amoto. 好，我们在那个 mikiwkay haw, 就 coseta kami, 因为不能穿鞋子进来，鞋子、拖鞋都放在外面。 然后我们这么带那 haw i, sakifotor sanay ko coseta to ya, to adafo, to tafotafo. 所以 itini nano mita, 哎呦，ano hatini haw i, caka nga'ay hananay ko asomowal ko salikaka, kaiki to kami, ato ni o ya sikomokay, ano sa ko sikinisa kira, mana no mita. Falicen no mita, patayra han mita makena. Han saan ko ni o ya kalalicay no niyam, 传道, awa payci ne, saan. Pinaay to ko payci a, 1万多块。好，呀，1万多块啊，呀，新春感恩特别聚会哈，iraay kora kingking, caay kahakoay. 好，ano kisahan, ano patayroen kona ya pananay, 大概要多少 han ako, 大概要5万多块 sanay. Wata, caay mo oto ne. Ya, pacelen ko salikaka. Ano hatini haw, 年干 kita, 我们就认捐了，白龙马爱，看你奉献多少，那个，好，我想到，hatini haw i. Ya, ko ni o, pacelen to super, hatini haw i. Ko, ya, sanay ko sapipatayro, ira i, tatanga'ay, ira i 韩国的, ya, 九营, ano 韩国, tayra i a mipadama, 因为我在办教育的研习会，还有 i 美善学生中心，一定要以 ya 点头下，去洪传道跟金传道，当然好，ya free 什么的，他们的那个团费了，我 sakatayal, hakakaenen, anca o kafeti'an to cokaysi kira. Afeli sanay takowanan. Haw i, ya, iraay kora 'osaw haw no mira. Maan to no mako hananay ko. Ya, pafelian to ko kiwkay saan. Ya, awa ko 奉献收据 no mako ne hananay mako. Ya, nga'ay to. Tilid han, 我就写一张哦。 To, ya, 感谢那个，我那边有一个叫大方教会， 在韩国，他有奉献12000， 对呀，团费，他我上面是那个，我们呢， todong sanay, satapil, tora sapitayro, 就用这个，然后提到那个要那个证明哈，就韩国的访问团剩下的团费，还有那个大方教会的奉献，总共多少钱？提到那个我就交给他们，所以我就跟他们说，我要铺教会的地砖。所以买了那个 ya tora 地砖，我就拍照，就传给他们。Ini, o nai kora no namo, han to ako kira. 所以 itini, kapah to kora paenan, o, ato ya tinci, fakat kira, ya, malicaw kami. Ano hatini i 传道, tayni miyahay saan, ira kora sinpoki, caay pakabasaw kira. Ato tinci no mita, hakowa hananay ko, 大概要2万块呢, saan, kora pipatinci aca, ira to, pinaay ko kingking no mita, hatini ano, 传道9000多块呢, saan, 怎么都给了，还是要认捐啊。就这样子，哎，那你做一个你哦，你看一拉 OK，就是慢慢的学，也就不能一直，当然奉献就做得到。Sano sowal no Kawas tora ci Yosiwaan. Ano samaanay ko sowal ni Mose i tisowanan, han no miso a mihakelong. Caka caho i, ira ko nikalacay no mako. Misaaya, wan miso i, awa ko ni o miaratay, 你所做的尽都顺利。好，所以 onini harateng no mita. Ira aca ko sowal no Kawas, tora ci Yosiwaan, 看第8节。好，约书亚记第1章第8节，这律法书不可偏离你的口，总要昼夜思想，好使你遵守遵行这书上所写的一切话。如此，你的道路就可以亨通，凡事顺利。Ira aca ko sowal no Kawas, tora ci Yosiwaan. Kiso no hatini haw i. Koya sowal mako tona lipo haw i. Hamaan a paliyasen itini o ngoyos no miso, saraket to no miso. 所以 itini kiwkay. Mana ira ko pilihay no mita. Haw, sokoni, dadaya, anca kadisiwkay mita. Pasarakay to no kiman no Kawas, pa'icelay kitanan. 所以 to romi'ad dadaya haw i. Harateng to ko ni o sowal no mako. Ano hatini mato no miso i. Caka ca itini tora mirakatan miso. Wa, sinopay. Awa ko ni o kalalimaan, katatiihan no rakat miso. Hananay no Kawas itini. Kawrira i, hato iraay ho ko kacango'ot, kalalima ni Yosiwa kira. 所以 tangasa tayni taykiwsit. Ira to ko ni palicay no Kawas, tora ci Yosiwaan. 我岂没有吩咐你吗？Saan. Miliyaw aca kona Kawas kira. Yosiwa, caay ka sowal to ako kiso saw. Mana salalima sa kiso saw. Satomoroen ko faloco', hamaan a ci'angi kiso. O. Ano tara to ko rakat miso, wa ira kako, ani ka hacafay tisowanan, sananay to no Kawas kira. 所以 nengaw to no mata. Ikor to haw i, mafalic to kora ci Yosiwa. Tomoro to ci'icel to. 所以第10节，于是约书亚吩咐百姓的长官说：你们要走遍营中，吩咐百姓说，当预备食物，因为3日之内你们要过约旦河，进去得耶和华为你们，得耶和华你们神所赐你们伟业之地。Ira ko 'icel nona ni Yosiwa kira. Sowalen to no mira ko kakedengan, finawlan, ano keriday cangraanan. Onini, hakaten koni o polong to no finawlan no Israil. Sowalen koni finawlan haw i, ato tolo to a romi'ad, wa mira, romakat kita. Milakoy tona Yordan kawa, tayra tona mitoro'an kasananay a Kanan hananay to. 准备 to kita, misikic to tireng no mita, 准备 to kakaenen. Tomoro' to kona ci Yosiwa kira. 所以 kita no hatini han no mita. 所以 no mita, na lalimaay ho kona ci Yosiwa. Kaikor pa'icel no Kawas haw i, cecel to, tomoro' to misi'ayaw. 所以 kita no hatini hanaw to no mita. Lalimalima kita haw i, caay kaliyas no Kawas, caay kapifala kona Kawas no mita. Ano amaaw sa kita haw i, iraay kona Kawas itini i tatihi no mita. 我们最后我们看历代志上28章。Likitay 28章。历代志上28章第9节，看第9节，9节。历代志上28章第9节，o sowal ni Tafiti tona ci Solomongan. 好，28章第9节，我儿所罗门啊，你当认识耶和华你父的神，诚心乐意地侍奉他，因为他鉴察众人的心，知道一切心思意念。 你若寻求他，他必使你寻见；你若离弃他，他必永远丢弃你。O palimo'ot nona ni Tafiti to wawa nira ci Solomongan. Solomongan, wawa no mako. Kiso haw i, kafana' kiso haw to mita'ongan no Wama no miso a Kawas. Ona kaw tonini haw i, ya mafana'ay tonini o faloco' no mita o tamdaw hananay. 所以 kita no hatini haw i, ingilen kona Kawas. Ano mafana' kiso a miingid a mikilim tona Kawas, caay kaca mahelan no miso kona Kawas. Todongay to hapadama i kisonan, kawrira i. Ano maliyang kiso, ano liyasen no miso kona Kawas, caay kaca imi liyasen no Kawas kiso sa. 所以 kita no hatini haw i, hanaw no mita ko hafaloco' a somowal tonini o wawa no mita. Anini, mana ko sapaini no mita to wawa o kiya. Aratay ko harateng no mita haw i, wa pina a loma' ko sapaloma' to mako to wawa. Ano pina a nangkofo sapaomah mako to wawa, ano sa kita haw i, ikor no mita haw i, mamahawikid konian a wawaay. So ko mamahawikid. 所以 mafana' kona ci Tafiti, towalo nira ci Tafiti. Ora, awaay ko caysang ni Tafiti ay, adihay kira. Kawrira ora caysang haw i, pafelianay ko wawa no mira sapimaan, sapipatireng to omiya no Kawas. Caay koni o halala'oyen nora ni Solomon kira. 所以 maan piterekan nira Kawas. Ano mafana' kiso mi'amaaw tona Kawas, kadofah payni no Kawas tisowanan. Ano liyasen no miso ko Kawas haw i, caay kaca Kawas haw i, wa maliyas ira kiso. 所以 kita anini, onini ko mita sapasikor to wawa sofoc no mita. Nanay kita haw i, paca'of no mita faloco' ni Yosiwa. Lalimalima kita, ya pa'icel no tinosiya, no sikinisiya, no sesyo kita na haw i, tooren no mita, malo 'icel, malo o sifoko mita, sapika. Simo'ot 54首，154首。siwako no Kawas. Itini haw i, ano cima i ko lalimaay ko nitireng, lalimaay ko nisiko, o a mita malacecay ko nika wawa no mita. Roma sato haw i, o mita ko tang kiwkay no mita. Ano itiya to ni i, 延毕, ano itiya to kitanan i, kanalali, kanalati. O nanay ira ko ni siwako no Kawas. Haw. Malatamdaw, awaay ko nitalacan mita. Roma sato, awa no mita ko misiyakayay. Masalakay to a wawa sona to mita. Nanay ko nikatayal nira haw i, awa ko nikalalima, ano o pitoro nira to sa'osi no Kawas, 愿主耶稣圣洁的祝福。我们一起同心跪下来祷告。